To sing our last song. Vaka nomuni vaka. Rua, tolu. Na ka au rawa ni kerei rau na tuirara me rau gole cake mai, me rau na kumuna na noda matai ni solisoli ena mataka vinaka nikua. Ki vei kemuni na neimami vulagi, na matai ni solisoli e dau kumuni, ena vagolei tiko, ena kena qaravi tiko na vanua eda tiko vakasoqoni vata kina ena Siga Tabu vinaka nikua. Kaya na Same na wase e 150, ena kena vakavavalagi, tikina e 1 kei na tikina e 2, e kaya tiko vaqo: Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his mighty firmament. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Happy Sabbath. Siga Tabu vinaka. Noqu tale na kalougata ena mataka ni siga ni Turaga vinaka nikua, meu tu cake eke na nomuni dauniveiqaravi ena vukudratou na dauniveiqaravi ena vuku ni tabana ni nodatou soqosoqo lotu vinaka oqo. Au kalougata ni rawa ni mai tu cake tale ena Siga Tabu vinaka nikua me na kidavaki keda tiko. Daumaka meda na duavata, meda kidavaka tiko na itaukei ni bula, na itaukei tale ga ni lotu, Kalou levu na Tamana, na Dauniveibuli, ka kina na Kalou Jisu Karisito. Sega tale ga ni guilecava na Yalo ni Kalou e tiko na keda maliwa, me vaka na dina ni nona vosa. Lewe rua se lewe tolu cavuta na yacaqu, na vanua cava ga au sa tiko ena kedratou maliwa. Na vakavinavinaka ni toqai tale tiko ga na ivola mai lomalagi, na ivola ni veivakananumi, ni sa dau vakarorogo tiko na noda Kalou ena mataka vinaka nikua. Au marau vakalevu niu rai yani, au raica na kemuni rairai ni oni bulabula vinaka. Da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ni solia tiko vei keda na bula vinaka. Emeni. Au nanuma ni na bogi, mataka nikua, rogo tiko na news mai Viti, mai Nakasi. Dua na vale kama, lewe rua na lewe ni vale ya e rau mate, kau tani tale ga na nodrau bula. Au kila e noda na kalougata na dabe tiko ni mataka vinaka nikua, e? Ni rawa ni vakavoca na Kalou meda mai sota tale vakaveiwekani, ni oti mai ono na siga ni qaravi itavi. Voqa tiko na vosa ni Vola Tabu ya, au na nanuma me na vakatetea tiko na vosa ni veikidavaki vei keda. Daumaka meda na kidavaki ira tiko na noda vulagi. Tiko oqo e vica na yaca e mataqu, Vani Kasanawaqa. Keimami vakavinavinaka tiko na nomu isoqosoqo lotu ena mataka vinaka nikua, ni oni rawa ni digitaka mo ni mai tiko tale, meda mai sokalou tiko ena mataka vinaka nikua. Vakakina vei Daniel kei Kele, sa katolu beka tiko se kava beka ni nomudrau Siga Tabu nikua. Me vaka na kena ivakarau a vakayacori tale ga vei au. Ena via tolu beka ga na veikidavaki ni oti oya, drau sa na itaukei ena loma ni soqosoqo lotu oqo. Dua tale tiko na yaca e tiko oqo, o Vuta Taganesia. Au vakabauta ni rau gole vata beka tiko mai kei Tau Sereana, dabe tiko mai muri, gole beka mai Sydney. Keimami vakavinavinaka na wekamu ni oni digitaka mo ni mai maliwai keimami tiko ena mataka vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina vei keda na isoqosoqo lotu vinaka oqo, na veibeni kece sara, au sa kidavaki keda tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi ira era lesu tiko mai ena vakacagicagi, era gole yani ena noda vanua. Turaga tau, qasenivuli vakacegu, Master Te, keimami sa kidavaki kemuni. Cokanasiga family, sa ena vuku na isoqosoqo lotu, keimami sa kidavaki kemuni tale ena mataka vinaka nikua. O raici Lesi dabe tiko i muri, kidavaki iko Lesi, vakakina o Tauana, vinaka vakalevu Tauana. O Vi, Matanimi, vakakina vei Nau, sega ni guilecavi Brother Harold. Brother Harold, thank you very much for joining us, e? Dau lako vata tiko mai kei Brother Freddy. Da vakavinavinaka ni tiko tale ga qo Brother Freddy kei na nona matavuvale. We also like to welcome you, Brother Freddy, and the family this morning. Yasaqu tiko kina na tamata ni Kalou ena mataka vinaka nikua, momo ena vukudra na isoqosoqo lotu, keimami sa kidavaki iko ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakaki iko na Kalou ni solia iko na bula vei kemunu, dina ni o ni gole yani vakagade noda vanua, rawa ni veialaialai mai na Kalou ena mataka vinaka nikua, mo ni mai dewadewa alai iko ni lomana, keimami sa vakavinavinaka vakalevu. Sa neimami masu ena vuku ni yabaki qo ina vanua sa kacivi kina nomuni bula na Kalou, o ni na lai veiqaravi iko kina. Keimami vakarau vakalevu nomuni cola iko na ivua, dina ni sa yacovi iko dua na yabaki ni bula, amu ka rawarawa na vanua o ni veiqaravi kina. Sa neimami masu me na veiliuaki ka veivakalougatataki iko na Kalou kei na nomuni bula, au vaka kina na nomuni matavuvale. Ni se voqa tiko ga na vosa ni veikidavaki, matai ga ni noda sere, au sureti keda kevaka meda rawa ni da tu cake, da laga vata na ika-369 ni sere, Sa Ka Vinaka Ka Ni Marau. Sureti keda meda na tu cake, da laga sere vakadomoilevu vua na noda Kalou ena mataka vinaka nikua. Na vakalevu na sere, kevaka rawa ni o tekiduru, tekiduru vata kei au, me na cabo na noda masu ena mataka vinaka nikua. Lou na uluda, bobo na matada, sa cuva sobu mada na masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu, vei kemuni na Kalou levu na Dauniveibuli. Tama i Karisito na neimami iVakabula, Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Keimami vakavinavinaka ni oni sa mai neimami Kalou tiko, Kalou ni neimami bula, Kalou ni neimami matavuvale. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, na nomuni loloma, rawa ni oni vakavosa mai na neimami bula, me keimami mai sota tale vakaveiwekani ena nomuni siga. Vinaka vakalevu na duidui ni dragi ni bula keimami lako curuma ena loma ni macawa, rawa ni keimami tiko vata kei kemuni, rawa ni keimami sotava tiko na nomuni veivakarautaki, na nomuni veivakalougatataki, sa ka levu neimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakatusa, keimami vakadinadinataka ni keimami tamata malumalumu. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena mataka vinaka nikua, kerea na nomuni veivakabokoci ni valavala ca. Ni vakasiniti keimami tiko ena Yalomuni na Yalo Tabu, tuberi keimami me vakaukauwataki keimami ena ilakolako Turaga ni neimami waraki kemuni tiko na neimami Kalou. Vakalougatataka Turaga na veimatavuvale e dabe ena nomuni serau ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula era lesu mai ena vakacagicagi. Vakarau tale tu Turaga me tekivu na qaravi itavi, vakavuli, vakacakacaka ena dua tale na macawa vou, dua tale na yabaki vou, ena vanua ko ni sa kacivi kina na neimami bula ena vanua vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na veiyalo Turaga era sega tale ga ni ra yaco rawa mai ena vuku ni vesu beka, mate vakayago, mate vakayalo, e vesuka tu na nodra bula. Neimami loloma masu Turaga mo ni na qai talevi ira. Me cakacaka na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula. Me ra vukei Turaga ena draki ni bula era lako curuma tiko. Me ra rawa ni vakila tale ga ni o ni bula tiko e dua na Kalou, o ni Kalou dau loloma, ka o ni kauwaitaka tiko na nodra bula na neimami Kalou. Vakalougatataka na neimami soqoni kei na neimami na veitauraki tiko ena siga levu vinaka nikua. Keimami cabora Turaga na nona bula na nomuni tamata. Turaga, sega ni dua na ka keimami vunitaka rawa ena matamuni. Ia Turaga, keimami sa gole ga mai ni keimami vakila Turaga ni keimami gadrevi kemuni. Ni vosa mai vakadodonu vei keimami, vakarautaka na qele ni yaloi keimami. Me rawa Turaga ni vakadodonutaki na neimami lakolako. Vukea Turaga na neimami rai me keimami raici kemuni tiko ga. Vukea Turaga na neimami bula me rawa ni keimami vakacavara Turaga, vakayacora Turaga na itavi ko ni sa vakacolata vei keimami ena vuku ni nomuni matanitu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga na loloma levu ko ni vota tu vei keimami ena duidui ni draki ni bula keimami lako curuma tiko mai. Keimami masu tiko ni keimami vakabautaka, vakavinavinakataka tiko na yaca ni Luvemuni, Jisu na neimami Turaga, na neimami isoro, neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Vinaka, gauna ni talanoa nodra na gone. Au sa kerei ira na gone, can I have all the kids to come up? It's story time. Au kerea tale ga vei koya sa vakarau tiko mai ena vuku ni talanoa ni gone me gole cake mai ena mataka vinaka nikua. Happy Sabbath, children. Can we all fit? Okay, it's nice to see you all this morning. Who's excited to go back to school on Tuesday? Kosoni's ready. Who's ready for a beginning of a new school year? It's very exciting for some of you. Who here is starting school for the very first time? Who's going to be in prep this year? I think Zephy is starting prep, and Roman and Diuca. It's going to be a brand new experience for them. And I think you have a special prayer for all the children, everyone starting the academic year this year later on in the service. But this morning, our story is about a little girl named Olive. Come in, Zephy. Good to see you. Her name is Olive, and she is starting prep. In the story, it's sharing about her experience starting big school for the very first time. But our scripture this morning comes from Ephesians chapter 4. Let me find it. Ephesians chapter 4, verse 29. It says, "Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen." Hands up if you know what bullying is. Is it good or bad? Bad. It's not very nice. Hands up if you've experienced bullying at school. I think some of our parents have experienced bullying in their workplaces too. It doesn't just happen to children. It doesn't just happen to children, it happens to everyone, even adults. But today in our story, Olive is a little girl, she's 5 years old, and she's getting ready to start big school. She's getting ready for prep. She's been practicing with her mum at home, writing her name, her alphabet, and counting to 10. She has gone with her mum to try on her uniform, buy school shoes, her bag, and she's most excited about her brand new lunchbox. She picked out her lunchbox herself, and she chose an orange one with balloons on it. She's so excited that she's gonna go to school and open up her lunchbox at lunchtime and have a brand new lunchbox that she picked out all by herself. So she's been doing a lot of practice at home to get ready for big school. And the day's finally come. She's woken up early. The sun's not even out yet. She's gone to her room. "Mum, Dad, is it time? You're still sleeping. I need to get ready for school. I don't want to be late." And they've said, "Olive, go back to sleep. It's not time to wake up yet. It's still night time. We'll wake you up when it's ready." She was that excited. So she's gone back to her room, she's lay down, and she's fallen back to sleep, and before she knows it, her dad's come to wake her up. "Come on, Olive, time for a shower, time for breakfast, you're gonna get ready for school." Oh, she was so excited, putting on her brand new uniform, her brand new shiny shoes, and putting on her backpack. She was all ready to go. And Mum and Dad both took her to school, and at school, she could see all all the parents for the very first day. You know what it's like. Parents bring their children to school, make sure they get to their classroom with all their school books. And she was so excited to see all the other children just like her. And she saw the big playground. Oh, and what else did she see in the playground? There was a big sand pit. Put your hand up if there's a sand pit in your playground at your school. Yeah, that's a popular item in the school playground. Lots of children love to play in the sand. But she was so excited. It was beautiful. Her school was so nice. There's so many shady spots and trees. Everything looked so nice. She was excited. And then, before you know it, the bell's gone. It was time to go inside the class. And her teacher's name was Miss Amelia. And Miss Amelia was a lovely teacher. She welcomed everyone. And inside her classroom, she had posters and beautiful streamers hanging to welcome the children to their very first day. There was a colourful rug and very inviting and very welcoming for all the students for their very first day of school. And in the corner, she had a little library, a little reading nook with colourful cushions. Oh, Olive was so excited. It was everything that she expected, everything that she imagined. And before long, Mrs. Amelia was saying, "Okay, parents, okay, mums and dads, give your children a big hug, and you'll see them when it's time to pick them up at the end of the school day. Say bye to your parents." Everyone gave their parents a big hug. There were some tears for some parents. It was their baby going to big school for the very first time, but the children were excited, and one of those kids was Olive. And so she said goodbye to her mum and dad. She didn't cry. She was ready. "See you in the afternoon, Mum. See you in the afternoon, Dad." They said, "Have a good day, Olive. Do your best, and we'll hear all about it when you come home later today." And so the school day's starting, and they get assigned to their seats. They've got their own desks with their name at the top of the desk, and she's sitting next to the window, and she's like, "Oh, I like my seat. I can see, look right out the window, the sunshine's coming in, I can see the trees." She was so happy. She was very positive, and she was very excited. And the person sitting next to her, the teacher said, "Oh, this is Patricia. She's gonna be your buddy sitting next to you for the term." And Olive turned around. She said, "Hello, Patricia. I'm Olive." But Patricia didn't share the same happiness. She looked at Olive and she gave her kind of a mean face. And guess what else she did? Oh, no. Oh, Olive didn't feel very good about that, but she thought, "Oh, I'll try again. Maybe she's just a bit nervous from starting school for the first time." She put out her hand. "Patricia, nice to meet you." Patricia turned her body away. She didn't want to talk to Olive. How do you think that made Olive feel? Pretty sad. Not a good start. Olive was trying to make friends with Patricia, and Patricia wasn't trying very hard back. It was like she was being a bit mean to Olive. Oh no. It seemed like, well, her behavior was showing that she didn't like her. But Olive thought, "Oh, that's okay. I'll just keep going on with the day." So there was activities, there was some singing, there was getting to know the routines. They got on with the day. Then all of a sudden it was lunchtime, and out they went. And, oh, Olive was looking forward to lunchtime because what did she have? A brand new lunchbox. So she went and sat under the tree. She opened up her lunchbox. She started eating her lunch. She tried to eat as fast as she could because then the teacher was saying, "Okay, couple more minutes and put our lunchboxes away. We're gonna have playtime now." She put her lunchbox away. She went, when she was putting it in her bag, guess who came back? Patricia. "That's not a very nice lunchbox. Oh, I think that's ugly." Oh. And Patricia didn't know what to say. She just packed it away slowly. She was feeling a bit more sad now. She felt like there was tears that were gonna come down her cheeks. She turned away and she just thought, oh, she just ignored her. She just went, she thought in her mind, "Okay, I'm just gonna go play. Maybe I'll find another friend in the playground." She went and played in the sandbox, and Patricia didn't bother her again, but her three interactions with Patricia so far were having a bad impact on her day. She wasn't feeling too good now. So by the end of the day, her parents took her home, and it was dinner time, and her parents were excited to ask her about how her first day went. And so they were eating dinner at the table, and Mum and Dad said, "Olive, tell us about your very first day. How did it go?" And Olive didn't say anything. And Mum had cooked her very favorite dish for dinner that night. She loved lasagna, and Mum made sure to make it extra special because it was to celebrate completing her very first day. But Olive was barely touching her food. She hadn't eaten a single bite. And Mum said, "Olive, tell us how it went. You're not even eating your food. What's wrong?" Oh, and the tears started flowing. And Olive was so upset. And Dad came and hugged Olive and picked her up, and they all sat down. They all sat down together, and Mum and Dad looked at each other. I think they understood something was very wrong with Olive. This wasn't her usual happy, cheery daughter that they knew. And Olive started crying. "Oh, there was a girl, she was mean to me. I tried to introduce myself. I was trying to be kind to her, to make friends. But she poked her tongue at me, and she said my lunchbox was ugly, and she made me feel so sad, and I didn't have a very good first day." Oh, Mum and Dad hugged her, and they told her, "Olive, sometimes people, children can say hurtful words. They can be mean to other children because they don't know. Maybe they haven't had a good start to their morning. They haven't received love and kindness back home, or maybe there's something that's causing them to say that, and so they take it out on other people. We don't know what Patricia, what her situation is at home, but what you're going to do is we're going to pray for Patricia. We're going to pray that Jesus will help you to show kindness, even though that she makes you feel sad, that you won't go to school, you won't make her, you won't be mean back. That's what we're not going to do. We're going to ask Jesus to help you to be kind, that no matter what Patricia tells you or somebody else tells you, that you're going to remember that you are loved and that you are fearfully, wonderfully made, that God loves you, and that despite how people treat you at school, that you won't treat them with the same meanness, or that you won't be rude back." So she took a deep breath, "Okay," and they said a prayer together, and they prayed for Patricia, that God will help Patricia to be kind and to be loving, that mostly that God would help Olive to be able to show the love of Jesus to not just Patricia, but everyone in her classroom, in her school, to help her to be loving and kind so that they could be loving and kind too when they see that loving and that she is loving and see that kindness, and that they'd want to do the same to everyone around her. Okay? And I want you to remember, for all of you children starting school this week for another school year, I want you to remember that too, that Jesus has put you in your school, that God has placed you to be a light for Him at school, that if you are faced with a difficult situation, if somebody is being rude and unkind to you, that you will remember that you have Jesus' love in your heart, that you love and you worship God, and He doesn't want us to be mean and rude back. He doesn't want us to be bullies back if they're rude to us. In the playground, in the classroom, wherever you are, okay? Like our text this morning is telling us in Ephesians 4, "Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen." I want you to make sure that the words you are using to your friends, even to people who are not your friends, that they are words that are wholesome, that build them up, that they're not words that are gonna tear them down and that are gonna hurt them, okay? And to remember also, the Bible tells us in Matthew chapter 5, verse 44, "But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you." That's what the Bible is telling us. Jesus is reminding us this morning to love those who hurt us, to love our enemies. Even though it may seem hard, with the help of the Holy Spirit, we can certainly do it. He will give us the ability to love and not to see the people that are hurting us, to see that Jesus loves them too and that they need our love, they need our prayers. Okay, children? That's our little story this morning. That's a little encouragement and a reminder for you going into this new school year that you guys are going to start next week. We're going to pray before we go back to our seats. Let's close our eyes together. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you that you have set the ultimate example for us in the Bible that we can read and learn from every day. We ask for a special blessing over all the children this morning. They're going to start school in a couple of days. We pray, Lord, that you will fill them with your Spirit, that the blood of Jesus will cover them as they go into their school communities, that they will be a shining light for you in their behavior, in their actions, in their words, Lord, that they may show your love and your kindness through every interaction, in the words that they speak, in the thoughts that they think, in the decisions, Lord, that they will make. Help them, Lord, by your Spirit. We thank you that you love us so much and that we are called to love others in the same way that you have shown love to us. We pray that you will bless us, speak to us for the rest of this divine service hour. In Jesus' name we pray. Amen. Vinaka vakalevu Taulaisa na italanoa rogorogo vinaka oya. Ka na veibolei ka veivakananumi tiko vei keda, veivakauasivi ira na gone, ka vaka tale ga kina vei keda na itubutubu ena mataka vinaka nikua. Sureti rau na tuirara, ke rawa ni rau gole cake mai me rau na kumuna tiko mai na isolisoli kei na ikatini ena mataka vinaka nikua. Kerea meda masu. Vinaka vakalevu Turaga, na loloma, na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu nomuni vakacegu, vinaka vakalevu nomuni Siga Tabu, vinaka vakalevu na isolisoli ra dodoliga kina, tabu yani na nomuni tamata, na ikatini, vaka kina na isolisoli me vakayagataki ena cakacaka na nomuni matanitu, ka vakauasivi ira na nomuni lumuti era qarava tiko na veiqaravi kei ira na lewe ni lotu kei na vakauti na kosipeli. Sota neimami malumalumu, sovaraka tiko ga mai na nomuni veivakalougatataki na neimami dui bula kei neimami matavuvale, Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka. Vinaka, au gauna oqo au na kerei Mata Simeli Cokanasiga na gole cake tiko mai, kau na kerei ira tale tiko ga na gonevuli, kevaka me ra na rawa ni gole cake mai, ra na mai duri toka ga i liu oqo, me na dua ga na vosa ni nona veibolei, ka me na masulaki ira tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Can I have all the children who will be attending school this week or this year? Come up, please. Kemuni kece na vuli ena yabaki oqo, wili kina kemuni na university o college. Yalo vinaka, lako mai me mai dua na noda masu. Vinaka, Lina, Melissa. So tale tiko mai muri. She'll be attending school this year. Vinaka vakalevu. Thank you. Bera ga ni soli na gauna me yaco kina na masu, na qai kerei talatala dabe tiko cake me na qai dua na masu ni oti e dua na noqu veibolei. I just want to remind you that God created us in His own image, eh? Tell your friend that I was created in God's image. Tell your friend. Okay? You were created in God's image. Okay? And secondly, there are a few verses in the Bible. 1 John 3:1, John 1:12, Galatians 3:26, Romans 8:16, 17, that says that we are child of God. So you are a child of God. Can you please tell yourself, "I am a child of God"? Bit louder. Two, three. You are a child of God. So remember, when you're in school, you are representing God. You are representing mom and dad. You are representing the church. Mo vuli tiko, nanuma tiko. O iko matataki lomalagi, o iko matataki tata kei nana, iko matataka ni soqosoqo lotu vakaviti e Brisbane. And meu tinia ga ena Matthew 6:33, Maciu na wase 6 tikina e 33. What does it say? But seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be added unto you. If you're seeking wisdom, knowledge, if you want to be a doctor, a nurse, a teacher, or whatever, remember, God has them all. All he's asking us is to seek him first and his righteousness. I always say to my grandchildren, whenever they leave home, remember who you are. So, children, your friends in school can see Jesus through you because you were created in his image. You are God's child, and you are representing God in your school. And also remember the fifth commandment, where God commanded us. What was the fifth commandment? Remember? Honor thy father and thy mother. Sometimes we go to school, da lai vuli, sa da via levu mai takina. Please remember, it is a commandment by God for us to honor our parents. Au sa na kerei talatala, Toale. Kei kemudou na elders, au sa kerei kemudou dou gole cake mai, me da mai masulaki iratou na gone tou tiko qo. Any elders out there, please come inside. Let's pray for our children. Dou na talatala soqo lotu tiko mai tuba. Remember, once you are an elder, you'll always be an elder. Toso wale i loma, just move inside. Sa vinaka, sa ratou tiko na talatala soqo lotu, vinaka vakalevu. Tavale. Vinaka, kerea meda masu. Father in heaven, thank you for your love and mercy. Thank you for the privilege that we can stand over here with all our children to honor you as they going to start their education this year, from the kindy or cradle roll up to the university level. We pray that you will bless them today. As all the church elders representing the elders from heaven, the 24 elders in the book of Revelation, we believe that will be upon us today as you fully dedicated them and give them the wisdom and the knowledge and the understanding, just like the knowledge and the wisdom thou hast given to Solomon the king, that can be given to us also. We want to remind our children, our young people today, that if we seek wisdom, your servant James said, we have to ask you. Lord, we need that wisdom to be upon them, because they will be our father and mothers of this church in these last days, to represent you, to preach the gospel to the world, representing the wisdom of heaven to be upon them. Forgive all our sins and past mistakes. Guide them along and bless the families and the parents as we fully support their study and their education for this year. This is our prayer in Jesus' wonderful name. Amen. Amen. Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. God is good. Amen, amen. I want to thank God this moment that we can have the privilege to come and worship Him. Au vakavinavinaka vua na Kalou na bula e solia vei au, solia na noqu matavuvale, vei ira na luvequ, na makubuqu, vakabibi vei Tubui Sefo, tinai Niudamu, the supporter, o koya na kaukauwa ni dua na turaga e tiko ga mai valenikuro. Au nanuma e dua na turaga e vola e dua na ivola. Se mani vakacava, even a king or the queen, se cava na ka o tukuna tiko, o tukia na ituri vunau se cava, you are controlled by your wife. Se vakacava ya tavale, au vakabauta ni ka dina oya. Sega ni baleta meda bau bula vei ira na watida, baleta na bula ni veilomani, na bula ni cakacaka vata, spirit of unity. Au vakavinavinaka ena vuku ni noda bula kece sara. E sega ni balavu na noqu itukutuku, au sa vakabauta ga na ka e tukuna o Dale Carnegie, one of the top speakers in the world in public speaking. Tukuna o koya, 45 minutes is enough. If you are more than 45 minutes, it's boring, your message. Baleta na circulation ni dra era dikeva na psychologist, o ira na daunivuku, era tiko na qasenivuli science, au sega ni kena qasenivuli. But what I've learned, e tukuni vaqo ni sa yacova na 50 na miniti ni o vosa tiko, me ra dabe tu vakadua na nomu congregation, o na raica vakavinaka sara na matadra. They start sleeping. They want to sleep. They are tired. Era sa oca. Vakavo ga ni dua e moce vakavinaka mai. So vei keda qo yadra sivia tiko mai. So ga e moce tiko 12 na kaloko, 1. It's amazing to see our young kids still on the Facebook with that time. Please stop it. Ni sa kila tale tiko ga na lawa vou ni noda matanitu Australia, below 16 years. Sa sega ni dodonu me ra vagataka tu na talevoni na gone. Sa pasitaki ena noda palimedi mai Canberra. E dodonu me da rokova oya, baleta na maroroi ira, era se levu ira sega ni vakabauta na Kalou. Na maroroi ni bula. Ia na mataka nikua, au vakavinavinaka ni bera niu vakadewataka na vosa ni Kalou. Au vinakata wale ga meu vakaraitaka na nona kacivi keda tiko na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. God has a call. Na kaci oya au na sega ni rawa ni dau guilecava. Baleta o yau dau ni veivakalotutaki. I'm an evangelist in Fiji. Au sa mai tiko i valagi, even though I don't preach like the public preaching, baleta na noda matanitu qo e sega ni rawarawa na nomu vakaitavi vakaveitalia. O Viti e tadola ga. Sa via vakaduria ga e dua ena mua ni koro oqo e dua na nona vakatulewa. Sa lako ga vua na iliuliu ni yavusa, na turaga ni koro, sa donu na ka kece. Vata ira lewe ni mataqali. Baleta cava, o ira era lewe ni koro ya. O ira era cola tiko na cakacaka. We have to support one another. Ia o keda, individually, God has called us to represent Christ. We are the ambassadors of Christ to the world. We must remember that. Don't ever underestimate your life. Kakua ni beca na nomu bula. Kakua ni beca e dua na wekamu. Ena sega ni yaga beka nikua, ena yaga ni mataka. Levu na gauna eda dau dusira e levu na wekada. Kua, please stop that. Baleta na Kalou via vakayagataki keda kece. Kalou, God has a plan and a purpose in our life. E a donu me mataka tiko vei keda. Au sa veicurumaki tiko noqu vosa baleta ni rau tiko qo na brother from Philippines, a Filipino here. So I have to speak a little bit English and Fijian. Dua tale ga na ka au via vakaraitaka, levu na vanua au lako tiko kina, era sa tukuna tiko mai vei au, o kemudou isoqosoqo ni lotu vakaviti, se dou isoqosoqo ni lotu vavalagi? Au sa tukuna, we are Fijians. Au sa tukuna vakadua, keimami iTaukei, ia keimami veicurumaki tale tiko ga. O ni sa na vosota kina eso na gauna keimami na vosa vakaviti, vavalagi. For the sake of our English speakers, e? E dodonu me na vaka ya. Sega ni kena ibalebale ni da beca na noda vosa. Na noda ikarua ni vosa da vakayagataka tiko na vosa vavalagi. Na noda identity e kilai mai na noda vosa, noda itovo, noda culture, kece oya. E lako kece mai na loma ni tobu oya. Ia, mataka nikua, au vinakata ga meu vakadeitaka tiko vei keda, sa voleka ni lesu mai o Jisu. E vakacava, da sa vakarau tiko? Au sa qai tekivu mai via vinaka vakalailai na kuliagoqu na kena lolo mai Viti. Baleta kaukaua na siga. Au tiko, drau tiko na duru ni lotu. I don't have to put them down, but I respect them. They've been sweating, sweating in Fiji. Why we have to sweat in Fiji? For the sake of our young generation, for their future too. When they come to Fiji, they got a place to live. They got a house to stay. They don't have to go and ask, borrow kerekere. They got the food to come and eat. Just go on the side of the house, pull the cassava. Bele sa tu i kea, na roke sa tu i kea, na kavika sa tu i kea. Of course, rourou. Veika kece era sa tiko. Pineapple, na yasa ni vale. Na lime, na ka kece, sega ni dua na ka. Ni da sa lako mai dua na ika bulabula, kauta mai so na moli, sa tu na moli. E sega ni o cici. E dua na leqa levu, ni da sa yaco yani i Viti, keitou sa dau kana eso na gauna, qai tukuna mai, i vei na moli? O Tubuisewa qo e dua na, keirau dau tea na veikau vata kece vei iratou na luvei keirau, na vua, na ka kece ga tu e yasa ni vale. Qai tukuna vaqo, talailai sa warai iko na moli. What? Sa warai iko na moli. Oi, sa me lai voli tale mai na makete. O ira na kai Idia era teitei, era volitaka, o keda na itaukei ni qele, eda qai vucesa tiko. That's very bad. Keda na veiwekani, eda sa lako tiko dua na ilakolako. We're not going to stay for too long here, but we want to go to heaven. Laveliga mada o koya via lako i lomalagi. Raise your hand, be honest, please, be honest. Baleta e levu raica tu yani qo era laveliga wale tu ga, io, I think I won't see them in heaven. I want to be there. Au sa kila vinaka sara tu ga qo, e levu era rai tu mai qo, sega ni macala na yaco i lomalagi se sega. Qai nomu na digidigi. Au dabe toka yani ke, ni bera niu masu, au sa vakaraici kemuni toka baleta o yau dau vunau, na eye contact is very strong to me. Au dau via vakaraica vakabalavu na loma ni mata. Ni sa tekivu sosovu ga e dua, I have to wind up. I have to put some illustration, stories, to wake them up. So na gauna dau so e taura cala ni ra dau dredre eso na ka tukuna. No, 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 that's psychological approach so that you can wake up and listen to the message and get the message into your brain, into your head before you go out. We are big heads, small heads, or whatever sizes. Think about it. But the brain is there. Sa tiko ga ena noda mona, ena uluda, koya me cakacakataki tiko, yadra tiko. Dua na gauna lekaleka noda soqoni. Sa voleka tale 12. Vaka me dua na aua, sega, a ri balavu ya. Okay. Sa koya na veibulai ga au via tukuna. Au via vakavinavinaka ga na bula solia na Kalou. Tabu niu vakatusa na tu ni vunau. Au vinaka tale ga meu vakatusai au ga na yasana vakatikitiki. Ena vuku ni yabaki qo, da marautaka, da sa lakova e dua na yabaki vou. Da vakavinavinaka vua na Kalou, marautaka. Kerea na veivosoti, veiciqomi. Ke so na noda itovo, noqu ivalavala, noqu matavuvale, au via vakatusai au na isoqosoqo lotu kei na noqu matavuvale. Ni bera ni vakadewataka na vosa ni Kalou, na vakalevu. Sa na kerea me dua na noda masu. Vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na vakasama, vinaka vakalevu na icegu ni bula, vinaka vakalevu na Yalo Tabu, vinaka vakalevu na isolisoli mai lomalagi. Ke sa rawa ni o ni sovaraka na nomuni Yalo Tabu na siga ni Penitiko, cava e dredre kina mo ni sovaraka na siga levu nikua? Au sa tucake ga meu matataki kemuni, kerea ga na Kalou mo ni vosa. Jisu na iVakabula. Au kerea meda dolava na noda iVolatabu. Eda sa na tekivu wili iVolatabu sara ga, we have to spend more time. Ni rogoca tiko na nona vosa na qase levu ni vuravura mai na GC. Ni a raica ena Facebook na nona vosa tiko o koya. Na veiwekani, dua na ka e tukuna na noda qase levu, come with the Bible. Come with the Bible. Kua ni vakayagataka na talevoni. Talevoni qori, ni lai vakayagataka i vale. Lako vata mai na nomu Bible ena veisiga. Ni da mai lotu, da qarava na Kalou. Eda na wili iVolatabu vakalailai just before we start our Bible reading in the book of Genesis chapter 28. Au na vosa tiko mai na ivola ni Vakatekivu na wase 28. Well-known story, very familiar to us, but I want to preach from that passage or that chapter 28 of Genesis. It's a familiar story, well known to each and every one of us, about Jacob. Ni se bera ni, oi, sa tu e sa na qo na ka qo. Vinaka, e, au se rai tale tiko. Na ka na ulutaga au na vosa kina vision of God. Kena vakadewa vakaviti beka na raivotu ni Kalou, e. E rua na vakadewa e tiko eso ni da wilika na iVolatabu, tukuni vaqo ni a tadra, a davo tiko o koya qai tadra. Na raivotu kei na tadra e rau duidui, the vision and the dream are totally different. Dodonu me matata tu vei keda oya. Raivotu, o tu ga vakavinaka vaqo, rai ni o rai tu ga, io, sa kau tani na nomu vakasama. Your mind has been taken away by the Holy Spirit. God want to reveal something. Me vaka ga o ira na tamata ni Kalou taumada e liu. Na tadra, o Nepukanesa, eda kila vinaka na kena itukutuku. Moce, tadra, yadra mai, sega ni kila na ka e tadra. Sa dua na ka levu. Me dua e tadra, qai sega ni kila me qai dua tale e vakadewa. Oya sa tu ga kina na kaukauwa ni Kalou. Meda raica mada na wase e 28, tikina e 11 kei na 22. Eda sa na vakaitavi kece kina. Kemuni na yalewa, nomuni na 11, keda na turaga 12, 12 me lako sobu oya me yaco na tikina e 22. Ni o sa wilika ga nikua na wase ni vola ya, that's our message, very simple. Qai o vakarogoca tiko e levu na ka au vakamacalataka, the message is already preached in the book of Genesis chapter 28. Let's start. Eda tekivu mai na verse 11, verse 10. O kerea, tekivu mada ga mai na tikina e 10. Kemuni na marama, tikina e 10, 11 na turaga, da lako sobu me yaco na 22. Vinaka. Sa tekivu. 11, kemuni tale ga tiko vakaviti na Vola Tabu vakaviti, wilika mai, ni wilika, dau wilika, veitalia me rau veicoqacoqa, me lako ruarua. Tikina e 11. Sa donuya e dua na yasana, sa moce kina, ni sa dromu na matanisiga, a sa taura e dua na vatu ena yasana koya, ka tauca na nona wekani, a sa koto sobu ena yasana koya. Verse 12. Ka raica sa tu mai muana ko Jiova, a sa kaya, Koi au ko Jiova na Kalou i Eparama na tamamu, kei na Kalou i Aisake, a vanua ko sa koto kina kau na solia vei iko kei ira na nomu kawa. Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and the east, to the north and the south. And in you and in your seed all the families of the earth shall be blessed. Ka raica, kau na tiko vata kei iko, ka vakabulai iko ena nomu ilakolako kece ga. Kau na vosa iko tale ga ki na vanua oqo, niu sa sega ni biuti iko, ka meu cakava mana vei iko na ka kau a vosa kina vei iko. Jacob awoke from his sleep and said, Surely the Lord is in this place, and I did not know it. A sa rere ko koya, a sa kaya, A kena rerevaki na tikina oqo, sa sega ni ka tani oqo, a vale ga ni Kalou, kei na matamata ni koro kei lomalagi. Amen. Jacob rose early in the morning and took the stone that he had put at his head, set it out as a pillar, and poured oil on top of it. A sa vakatoka na yacana na tikina koya ko Peceli, a vale ni Kalou, ia na yaca ni koro koya e liu ko Lusa. Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me, and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put on. Kau sa lesu vaka kina. And this stone will be Ia kau sa lesu vakavinaka tale kina na vale i tamaqu, ena qai noqu Kalou ko Jiova. And the stone which I have set as a pillar shall be God's house, and all that you give me, I will surely give a tenth to you. Amen. That's the message. Sa koya sara ga na noda vunau na siga levu nikua. Ni sa na kila vinaka tu na italanoa oqo. I don't have to keep on repeating what we have already read this morning. When Jacob awoke from his sleep, he thought, "Surely the Lord is in this place." Matai ni ka levu, meda vakila na tamata vakabauta ni vanua eda tiko kina, me tiko kina na iserau ni Kalou. Ena loma ni vale, tautuba, se vei na vanua eda lako kina. Levu vei keda, rairai vinaka tu yani ke, da lako i tuba, dua tale na ulutaga, da sa qai lai tuba maliwai ira na wekada, sa yali sara ga vakadua i kea e levu na ka. Qai dua na macawa dredre tiko qo, se qai tekivu tiko na yabaki, sa dua na ka na vakatawase. Dua na ka na pauta, na veisui, na ka kece. That's part of our culture. Au vakaraitaka tiko ga, We have to uplift God's standard all the time in our lives. E dodonu meda laveta cake tiko ga na ivakatagedegede ni bula vata kei na Kalou. Baleta we are ambassador, we are the representative of God. Dodonu me matata oya. Ni sa yaco tiko na bose mai na United Nations, sa na tiko kina o ira na noda mai na UN, matanitu o Viti, au vosa tiko vei Viti, o Australia, o kedatou sa tiko Australia, sa ikarua tiko ni nodatou matanitu o Viti, because we are citizen over here. Sa dodonu meda na raica tiko na rai vaka oya, sega ni kena ibalebale da guilecava, eda vakaraitaka tiko ni o keda eda matataki Karisito. Se vanua cava eda tiko kina. E dua na ka bibi. Ena loma ni yabaki qo na noda ilakolako, throughout this year, we have to know and understand that we are God's ambassadors. Matata oya. Dua na ivola vola o Paula ka vaka tiko, Paul, au vakabauta, the ambassador of Christ. E kila o Ellen G. White, kila vaka tiko dua na ivola oya. Levu vei keda sa wilika oya. Dua tale ivola oya vola na noda qase levu vakacegu, Richard Pearson, sa mate na qase levu oya, vica na yabaki during 80s beka se, io, loma ni gauna oya, Pastor Pearson, mai na GC. A vola o koya e dua na ivola, Seeking His Lost Sheep. Kila na ivola oya e dua na ivola vinaka. Na o ira na yalo era biuta na isoqosoqo lotu era qai lako. Era lako for many reasons why they left the church. So our part to play to get them back. To seek for them. Meda lai vakasaqarai ira. Da kauti ira mai. Jacob got a mission. God has called him for a purpose and a plan. O koya e tiko a biuta na vanua o Perisepa, me lako ina vanua o Karana, e kilai tiko kea. Niu dau wilika na tikina qo, dau lako sara mai noqu vakasama vei keda na vuli mai na high school. Au se nanuma tu, au vuli Rakiraki Public High School. The Islands of the Blue Dolphins. Dua na ivola vinaka oya. Dua tale na ka ni literature ena gauna oya, o Julius Caesar, dau vakalevu vei keda na vuli. Ni da vulica na veika vaka oya, sa dua na ka na veibulai na noda bula. E tukuna tiko na Kalou nona vakayagataki ira na tamata tabu yani. Dina era sega ni kila na Kalou, ia God has a plan and a purpose in their life. Mera rawa ni vakaraitaka e vuravura. Dua na kena ivakaraitaka o Captain James Cook. Na Cooktown, na vanua au tiko kina, e vakayacani vua na koronivuli na Endeavour College, baleta na waqa, na nona waqa na Endeavour. A mai leqa i kea, curu mai, tu kece i kea na ivakananumi. Na gauna nona lako mai o Captain James Cook, e voleka ni 1000 va 1000 na eka ni qele, e sa claim-taka sara o koya ni nona. Sa qai tekivu vakasukai tu qo vei ira itaukei ni qele. Na movement oya e lako tu ena noda vuravura ena dua na gauna. Ia o Jekope, na nona kacivi koya na tamata ni Kalou, na vakabibi na peteriaki na tamana o Aisake. Dua na nona itatau vua. Please, Jacob, don't marry a Canaanian woman. Kakua ni vakawatitaka e dua na marama ni Kenani. O Kenani, the place where all the Jebusite, Hivites, Hittites, o ira na kai, na Itaiti, na Jebusaiti, na Kakasaiti, na Amalekaiti, kece, they are surrounding the land of Canaan. Sega ni rawarawa mera lako yani kina vakarawarawa e dua. Era tamata lelevu, o ira lesu mai na lai dikeva, o ira na matavuni, era mai tukuna na veika e tuba i Kenani. Ia, God has promised to Moses, "Take my people to the land of honey and milk." Na vanua e drodro kina wai ni sucu kei na oni. Au vinakata mo na kauti ira kina. Sa ilakolako balavu era sa lako tu mai kina. Ira na peteriaki, ira na tamata ni Kalou. Mosese e matai ni tamata me vakatokai tiko me parofita, ena gauna oya sa yaco na kaci ni Kalou vua. He was a shepherd, well-known story. He was a very humble man on this earth. Tamata yalomalumalumu o Mosese. Tamata dau vakarorogo. Na yalomalumalumu mada ga e tu vei Mosese, o Miriama kei Eroni rau vosa beci koya tale. God want to reveal his power for his anointment. E rau vukavuka ruarua. A dua na ka na ka e cakava na Kalou. Kua ni da dau beca e dua e vakayagataki koya tiko na Kalou. Kua ni da dau beca e dua e vakaitavi tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Duatani na noda vakanananu na tamata. God has a different plan in our lives. Keda dau raica ga na ka e sau, se vakacava? Na ka e tuba. E sega. O koya e raica na ka e loma. Baleta o koya, he created us. He knew everything about us. Don't worry what the people says about you. Kua ni da dau lomaleqataka. Don't poke your nose to other people. Mind your own business with the Lord. I believe that. Au sa vakabauta oya. Kevaka o na concentrate na nomu vakasama, mo gole tiko vua na Kalou, o na sega ni cata e dua na wekamu. O na sega ni beca e dua. O Jekope e kilai vakavinaka vei iratou na matavuvale nei Eparama, kilai vakavinaka na itukutuku ni nona bula. O koya mai basika kina na yaca oya na Isireli, ka ra basika kina na yavusa e 12 nei Isireli. Da kila vakavinaka. O Lia, o Rejeli, o rau na luve i Lepani. Da kila na kena italanoa. It's a well-known story, brother, what's his, my brother, oh, Freddie, brother Freddie, you know the story very well. I'm just talking from the book of Genesis chapter 28. When you go back home, read more about that one. I knew that you know the story very well. You know the story about what I'm sharing now. But I'm speaking on my own dialects so that me rawa ni da matata tiko vei keda na nona ituvatuva, na nona inaki na Kalou ena noda dui bula. E tiko na nona inaki. Au vakabauta na gauna sa kacivi kina o Jekope, o Jekope e sega vakadua ni kila o koya, sega ni vakabauta o koya ni Kalou na vakaraitaka vua na nona inaki, na nona plan, na nona ituvatuva ena nona bula. Matai sara ga ni tukutuku e tukuni ga vei Jekope, kakua ni vakawatitaka e dua na marama ni Kenani. A dua na ka oya, e? Nanumi Samisoni, na cava na itatau a soli vei Samisoni? Kakua ni vakawatitaka na marama ni Filisitia, kakua ni kotiva na ulumu. Baleta e tiko kina na nona ordination na Kalou ena nona bula. Keda kece qo e tiko na nona veilumuti na Kalou ena noda bula. Sega ni dua e beci qo. Sega ni dua sara ga e beci vei keda, kemuni na wekaqu. Whether you are well educated or whatever, God has a plan and a purpose in your life. Sa ka bibi sara ga oya. Sa dodonu kina, we must honor God individually of our lives as a church members. Na cakacaka ni Kalou eda veitalanoataka tiko ena macawa oqo, the book of Philippians and Colossians, the spirit of unity, e? Na yalovata, cakacaka vata. Kedatou na veiwekani, na cakacaka ni Kalou me vaka na mission e soli vei Jekope, e tautauvata vei keda, e vinakati tiko me vakaoti na cakacaka ni Kalou ena noda bula. Visions vary in form, but their source and results are essentially the same. Always the vision brings one closer to the reality and presence of God. E sara ga na vakamacala lailai e tukuni tiko i kea. Na vision e vaka e dua na ka e veisau, na kena ivakarau, kena vanua e yaco kina, kei na kena inaki, kece oya, vakayagataki tiko kina na vosa oya, na visions vary in form. E rawa ni veisau. Dua na vakaraitaki toka ya, vision of God is always the result of revelation from God. Isaiah vision came as Jehovah showed himself as the Lord of the temple. Na vision e raica o Aisea na parofita, e via vakaraitaka na Kalou ni o koya tiko na nona vale. O Jope e vakaraitaka kina na Kalou, via vakaraitaka, he's the creator. Kevaka da wilika na ivola i Jope, eda nanuma ga ni o Jope e tiko ga na gauna ni veibuli. Se vakacava? Na siga ni veibuli. Na ka kece ga e lako mai na ivola ni Vakatekivu, e sereka tale tu ga o Jope na tamata ni Kalou. John's vision on Patmos was the result of the self-revelation of Jesus Christ as the risen and living Lord. Au via vakavinavinaka ga vua na noqu gone yalewa o Pia, but au sega ni kena dau na PowerPoint. Dau sa vaqiri tu na tavale, tavale, I want your PowerPoint. Au dau vola ni vosa mai vakararavi tavale, hold on, hold on, I'm coming there. Ia, baleta au sega ni cakava na PowerPoint. Vakarautaka na vunau, biuta vei Pia, o koya qai tuvana na noqu ituvatuva ni ka keirau raica vata. Ia, au via vakaraitaka tu i ke na vinaka ni Kalou ena vu ni nona inaki ena veika e vakaraitaka ena raivotu se na nona davo toka o Jekope ena kena itukutuku, eda kila vinaka na kena itukutuku ena Jekope, ena Vakatekivu na wase 28. The place of vision is significant. Sa da wilika oti, e tiko na wase 28 oya, vakamatatataki tiko vei kina, vei keda, e rui ka bibi, it's important. Na raivotu, e sega ni ka wale. It's significant. Da raica i kea na nona. The place was a definite one, and he lighted upon a certain place. Tikina e 11, God is always immanent in every place, but not always recognized in every place. Kalou e tiko kece ga na veivanua, E tiko na, era tiko ena lomada, na yaloda, e sega ni dua na vanua e tao kina o koya. Baleta o koya na Kalou e tu ena veiyasana kei na veivanua kece ga. Vakaraitaki tiko kina, existing and operating within or remaining within your life, my life, e sega ni dua e galala kina. Na nona kaukauwa na Kalou. Special times and circumstances make it necessary for God to reveal himself in definite ways at specific places. Oya na ka e cakava vei Eparama, vei Jekope. Au sa vakamacalataka tiko ga oqo na ka e baleta na bula nei Jekope. Au biuta tiko kina vaya na veivakasama. Jacob was alone, filled with guilt. Matai ni ka levu, vakila o Jekope ni o koya tamata cala. We have to feel that. Keda tamata cala ca, donu meda dau admit-taka ni da cala. So vei keda qo sega ni rawa ni dau admit-taka ni druka se cala. Ni o sa tadrogi dua na ka, tukuna vakadodonu. Kila ke o ni na lako na isoqosoqo ni lotu vakataki Wainibuka ni sa dau caka na church board ni soqosoqo lotu ni mua ni vula. Era dau rawarawa tu na veivosaki na qase Wainibuka, era sa duru lotu, era na qase vaka oya, era tu kece na veiyasai Viti. Nodra ivakarau ni vosa e duatani. E vakacava o cakava na ka qo? E sega tale ni vaka tiko mo cici wavoki, kila, beat around the bush. O tukuna vakadodonu, sa tukuni ga mai vakadodonu, cegu, o sa cegu na cakacaka, sa cegu na itavi. O sa vodo bera mai na basi, sa tekivu na lotu, sa tekivu na Siga Tabu, era lotu tiko, mo kila tiko o iko, iko na sega ni vakaitavi. Sa tekivu sara ga i kea. O ira na qase i liu, na nodra maroroya tu na bula vakatabui ni noda tiko vata, na nodra vakarau ni veiwekani vata kei na Kalou. Special time and circumstance make it necessary for God to reveal himself in definite ways at specific places. Jacob was alone, filled with guilt, na rere tale ga e tu mai na bula nei Jekope. E rere o Jekope. E sega ni admit-taka o koya ni o koya e donu. Dina o koya e dua na peteriaki, e tamata ni Kalou, kacivi koya na Kalou, na luve i Aisake, da kila vinaka. He was filled with the realized presence of Jehovah God. E vakila o koya ni serau ni Kalou ni sa tiko vata kei koya. O koya e vakatoka kina o koya ena tikina eda sa wilika oti oya, na nona vakila o koya ni vanua sa tiko kina oqo sa vanua tabu, e vakatokai sara ga o Peceli na vale ni Kalou. Sa vakatabui. Na vanua eda qarava kina na Kalou, na ka eda cakava, we have to fully dedicate it to the Lord. Ni sa dedicate-taki na noda bula, na ka kece tale ga e tiko vei keda, meda vakacabora vua na Kalou. We should pray, "Surely the Lord is in this place." Sa qai vakila o koya, oi, sa dina, na Kalou e tiko dina sara ga i ke, sega tale ni lasutaki. Sega ni vakatitiqa na lomana. So na gauna da dau via vakatovolea na Kalou. Kakua ni da vakatovolea na Kalou, e tabu. Kua ni experiment-taka na Kalou, sega ni rawa. O ira na kena dau ena lab era dau test-taka na ka mera prove-taka. Oi, o koya dina qo na ka, na Kalou e sega ni vaka oya. Dua na vanua e vosa kina na Kalou ena Malakai, e nona tukuna o koya, dou vakatovolei Jiova mada, na noda ikatini, na noda isolisoli. Tukuna o koya na sovaraka na nona veivakalougatataki vei keda. We should pray that each would recognize the presence of God. God is always present, but we do not always recognize that. Levu na gauna da sega ni vakila tiko keda ni Kalou e tiko vata kei keda. Sa dau lack of faith, e? Lailai noda vakabauta. Sa yaco ga mai na dredre vaqo, sa oti sara tu ga. So na veivosaki e caka ga na isoqosoqo lotu, sa tu sara ga vakatikitiki na neketai. Maroroya. Qo e vesu wale tu ga e domomu. Rawa ni o vakayagataka na neketai se sega. Na yalomu ga e vinaka tu na Kalou. Me vinaka tiko vua na Kalou. Noda lako mai. E noda culture o keda qo na isulusulu vaqo, na veimataqali. We honor God. We come with God, to God in honor and reverence. E vaka na noda bula. Lako vata tiko na noda qarava na noda Kalou. The place was appropriately named, and he called the name of that place Bethel. Sa vakatoka na vanua oya o Peceli, baleta cava? Na vale ni Kalou. E sa tiko sara ga na vale ni Kalou vua. Sa tu sara ga na nona iserau na Kalou e matana. Levu na gauna toso tu na noda ilakolako ni vakabauta, da guilecava tiko na Kalou sa tiko vata kei keda. E lako vata kei keda na Kalou. Vei keda na tamata ni Kalou, na ilakolako ni yabaki qo, meda cakava na cakacaka ni Kalou, se cava ga na ka o vakaitavi kina, ligamu, se na nomu bula kei na nomu matavuvale, mo kila, o Peceli sa tiko vata kei iko. Na ivale ni Kalou sa tiko kina na nona iserau. A name gives identity, enable us to remember. Ka dina oya. Tavale, o na sega ni rawa ni tukuna vei iko ni o iko kai Nagigi e sega. O iko na kai koro, sega ni o kai Nagigi. Na duru lotu mai Buri e sega ni kai Taveuni. O koya e turaga ni Macuata. I cakau ina vanua eda dui lago mai kina. Keitou na kai Ra, Tailevu, na noda dui vanua, vei iratou na wekadatou mai Natuicake, na Tovata. Eda kilai tani kina, we are known. E noda itovo ni bula oya. Kua ni lai claim-taka e dua na vanua e sega ni dodonu mo wili kina. Please, stay in your boundary, stay in your area, stay in your place. Doesn't matter your wife comes from Koro or from Lau, o iko na kai Ra, o iko na kai Tailevu, o iko na kai Lomaiviti, lako i Lomaiviti, tiko kina. But oya na nomu identity. Oya na vanua eda kilai kina o keda. Eda, na noda bula, na noda tamata. Certain events happen at specific places, and when we see the place, we remember that, the event. Ka dina taucoko ya, e? Kila, o Jekope e sega ni rawa ni guilecava oya. Sa matai ni ka e tukuni vua, kakua ni vakawatitaka na marama ni Kenani, au vinakata mo na lako. Sa na vakarau biuta na vanua o tiko kina, mai Piarisepa, mo na lako ena vanua e tiko kina na vugomu, se na gane i tamana o Lepani, me na lako kina. Ia o Lepani, eda kila vinaka na kena italanoa, ko na kai Siria. E rua na luvena, o Lia vata kei cei? Rejeli. Dua na cakacaka levu e yaco na bula nei Jekope, da kila vakavinaka. So vei keda oqo, se bera mada ga ni da vakawati, ni da sa tekivu veivosaki tu, da sa bolea tu na veika kece e takoso mai ena vuku ni noda bula. E sa tiki ni noda bula. That's natural ni noda bula. It's part of the nature of our lives. E vitu na yabaki e lai cakacaka tu na turaga oqo vei Lepani. Vitu na yabaki, vakasamataka. O cei me lai cakacaka wale tu ena vitu na yabaki for the sake of Rachel? E rau na veitacini oqo, e marama totoka o Rachel. Kila, dua na ka na Kalou, na italanoa tu i ke. O koya na nona vakanananu, sa oti sara tu ga na nona vitu na yabaki sa tukuna o koya vei nona momo o Lepani. Au sa vakacavara noqu gauna. Au sa gadreva na gauna oqo na gone yalewa. Au a reguca na nona lai takiwai yani, ratou sa lai sota, au a domoni koya, au vinakati koya. Qai twist-taka na Kalou na ka kece. Qai sega ni watina o cei, o Rachel ena gauna oya. O Lia sa qai yaco. Baleta o Rachel e gone, e qase tiko o Lia. Ena nodra yavu tale ga ni bula, ni se gone o koya, e tabu ni se vakawatitaki, e dodonu me na vakawati i liu o Lia. A vakaluveni, basika o Rupeni. O ratou na lewe va na imatai ni wasewase ni luve i Lia. O Livai, o Simione, o ratou kece. Sa ratou tekivu sara i ke na yavusa e 12 ni Isireli. Sa oti, o Lipa, se o cei tale dua na marama oya, ni bera ni o Silipa, e va, o kai tu na. Lai basika tale kina na gone. Dua na ka na Kalou na nona gaunisala. Levu na gauna da dau beca eso na ka era dau dusia rawarawa na ka e yaco ena bula ni tamata. No, God has a purpose. God has a plan. E ka beci, eda raica sobu na tamata, tabu yani. Ni sa tiko na nona lewa kei na nona ituvatuva na Kalou, no one ena rawa ni break-taka na line e biuta na Kalou vei keda. O ira oqo e vica vata na watidra, o Jekope, o ira na tamata ni Kalou ena iVola Tabu. But God has a plan. E tiko na nona inaki na Kalou e vakatara kina. Da qai mai raica, sa gauna nei Paula, sa mai dua tani na ka sa tukuna o Paula. Tamata kece na cakacaka ena noqu cakacaka me na dua ga na watina, e. Dua na vosa levu ya, e. E dua na meda na study-taka oya, why Paul said that. A cava, na vanua, na gauna cava, why he said only one wife. So na gauna, o keda, the way we interpret is totally different. Kevaka da na raica na context ni Vola Tabu kei na background ni kena tukuni na vosa ya, na kena gauna vata oya, na ka e yaco tiko ena vanua oya, me vakataka ga o Efeso. Kila na Ephesians chapter 6, verses 11, lako sobu up to 17 or 18. Dua na ka e tukuna o koya, put on the armor of God. Dou vakaiyaragi na iyaragi ni Kalou, tukuna o Paula. When Paul came to the place of Ephesus, dua na ka levu e raica o koya. Sa matakau kece ga na vanua era qarava na kalou matakau. Sega wale ga ni kalou matakau. They worship the devil in Ephesus. Na culture oya e lako mai vei ira mai Ijipita, lako mai vei ira na kai Roma. O Sa kila tiko o Roma, eda kila vinaka na kena itukutuku in the history of the world. O Roma e dua tani na matanitu ena vuravura. Na lawa, na kaukauwa, na Fero, na ka taucoko, ka lako mai na veidela ni gauna, nodra na Sisa. Na emperor, era lako mai na veitabagauna. Tukuni na kena itukutuku ena gauna oya. Na nona ituvatuva na Kalou kei na nona inaki e duidui ena noda bula na nona tamata na Kalou. Oqo na ka e yaco ena bula nei Jekope. E tiko na nona inaki na Kalou ena nona bula kei na vanua e toso kina. Ia, ni sa raici na leqa e tiko ena vanua oqo, na kena kau na itukutuku ena isoqosoqo lewe ni lotu e vitu, na ivola ni Vakatakila, me vaka ga na vision a raica o Joni mai na yanuyanu o Patemo, ciri koto ena vanua o Teki, e kilai ena gauna oqo na yanuyanu lailai oqo. Yanuyanu veivatu, sega ni dua na ka e bula kina. Oya na prison nei Joni ena ivola ni Vakatakila. Me vakataki ga na veivanua ni valeniveivesu. Kalou e kauti koya kea na dua na inaki to show him the revelation, the book of Revelation about the prophecies. E matata vei keda oya na kena itukutuku. Qai tukuni tiko na itukutuku oya ni tiko na nona inaki na Kalou e via vakaraitaka kina na nona kaukauwa kei na nona vanua eda qaravi koya tiko kina ena veigauna kece. Lako sobu na noda tikina na e tukuni tiko kina. E vica na vakasama oqo, ni sa na wilika tiko mai keri. For Jacob, this second place was the house of God, Bethel, where he had a definite life-changing experience. Mai Peceli, oya na gauna ni nona veisau o koya. O Peceli oya, o Kilikali, the place of renunciation, the place of circumstances. Na vanua e yaco kina na veicilivi ni Kalou ena vanua o Kilikali, e vakatawa sara ga na vanua o Peceli. Na vanua kece e dau via vakaraitaka kina na Kalou nona kaukauwa, e vakayacana, e vakaibalebalitaka. Sa lai tu na ulunivanua mai Nipo o Mosese, na vu ni nona talaidredre, na nodra ilakolako tu mai na Isireli, nodra sa via gunu, sa sega ni via caka vinaka o koya ena mata ni Kalou. Sa qai dusia vua na Kalou na vanua o Kenani. Tukuna vua, o sa na raica wale ga, o na sega ni yacova. Sa koya na vanua ya o na cava kina. Levu vei keda, eda na vakanananu tu na ilakolako i lomalagi. Levu vei keda na sega ni yacova. Kila ga na Kalou na noda veiwekani kei koya, na lomada kei na yaloda. Tabu ga ni o beca e dua, dusia e dua, 'cause God is a good judge in our lives. Koya duadua ga na turaga ni lewa. Vinaka duadua o koya tale ga e kila tu. Na Kalou sa kila tu na noda itekitekivu kei na noda icavacava. Da qai mai lotu tiko qo, na ka kece da cakava tiko ena vuku ni nona cakacaka na Kalou. God knew very well where we gonna end up, 'cause he made us. Da vakasamataka na bula nei Esekaia na tui. Sa tukuni sara ga vua, mo sa tatau na nomu matavuvale. Sa vakarau mo na mate. Dua na veitagicaki levu e caka na vakaitikotiko nei Esekaia na tui. Ia o koya e dua na tui kilai levu ena matanitu o Isireli. Sa yaco mai na kena gauna sa tau na nona lewa na Kalou. Baleta na Kalou e kilai keda tiko vakavinaka. Tukuna na iVola Tabu, qai vuke na lalaga o cei? Esekaia na tui qai masu. Na gauna sa masu kina o koya, kila na Kalou e dau rogoca ni da rewind-taka na tape, e? Na noda tape ni bula e kila na Kalou. He knew our future. When you appeal to God, God will listen. God will accept our appeal, our request, our confession, na noda vakatusa. We have to be honest to God. Meda na dina vua, ni da admit-taka e dua na ka vua na Kalou. E sega ni dua e mai lewai iko na nomu tukuna ga vakadodonu vua na Kalou, "I'm sorry, I'm wrong." Vua na watimu, vua na luvemu. So na gauna era luveda era dau vakavulici keda tale. We have to accept that. That's life. Sega ni dua e tukuna ni da donu tiko ga o keda as a parent. No. Our kids can tell us. E dabe tiko ga na gone lewa o Pia. Pia, e levu na gauna dau tukuna vei au, "Dad, you are wrong on this." I thought, "Hey, Pia, don't tell me that." But I accept that. Au na ciqoma baleta ke au na rogoca ya meu qai vakasamataka, "Oh, she's right." Sega ni au cata kina na luvequ ni tukuna vei au e dua na ka me vakavulici. Na neitou nasi o cei ga. Da duidui o keda, na ivakarau na noda ciqoma na ka, e kila ga na Kalou na noda bula. Have you ever met God in a certain place, resulting in a vital experience that changed your life? Bau vakasamataka na gauna rau sota kina kei na Kalou, o rau a sota ena vanua e vakatokai o Peceli, na Kalou e vakaraitaki koya vei Jekope ena gauna e moce tiko kina. Qai dua na ka vinaka e raica o Jekope, raica o koya na ikabakaba balavu oya. Qai raici ira na agilosi ni ra lako sobu mai, era lako cake. The connection and the communication of God with his people. Qai tukuni vaqo, at the end of that ladder, somebody was standing right over there. God is there. Kila na noda ilakolako oqo, na vanua da tekivu kina, vanua da icava kina, na Kalou e tiko vata kei keda. Meda dau nanuma tiko ya. Au sega ni qarava vakaveitalia tiko na Kalou. Na noqu lotu tiko nikua, au via tukuna vei kemuni na wekaqu na lewe ni lotu, even people are listening. Ena sega ni kauti au i lomalagi to become a Seventh Day Adventist. My relationship with God is the most important thing, but I obey the commandments of God. Au vakabauta, I believe that, and I have to follow, I have to honor God's Sabbath, because Sabbath is the memorial of God's creation. Na Siga Tabu, the three promises there, even you can choose any day that you want to worship God, but the seventh day Sabbath, the day of the Lord, koya e vosa tiko kina na iVola Tabu, ena sega ni rawa ni dua e veisautaka. Se vakacava na ivakavuvuli ni tamata e vuravura nikua, se vakacava na ivakavuvuli. We don't condemn any churches. We don't condemn other denominations. We respect and honor other denominations because they believe in God. Era vakabauta na Kalou. E duidui the way we worship God, na ivakarau ni noda qarava na noda Kalou. Ke e yaco na veisau ni bula nei Jekope, ena vanua sara ga rau sota kina kei na Kalou. Peceli qo, qai tukuna o koya, au sa kila sara ga ni Kalou sa tu qo. Au sa tu sara ga na iserau ni Kalou. Na vale ni Kalou qo, me vaka oya na noda bula. Ni o sa sotava na Kalou. Keu tarogi keda nikua, where did you meet God? How, e rawa vakacava, e yaco vakacava mo lotu ni Kavitu? So vei keda qo e cakacaka na duidui ni veitabana, from different places, different provinces where we come from. But how did you meet God? Au sotava na Kalou ena yavu ni vakabauta ni lotu ni Kavitu lesu vakarua mai ena Fiji Times. Au cakacaka tiko na Fiji Times, operate-taka tiko na offset machine, tabaki tiko na calendar, na telephone directory book mai Viti, na 1975. Au se cuva tiko e dua sa tara ena dakuqu. Keirau dau veikacivi tiko ga vata na wekaqu qo sa vakacegu, na italatala vakacegu. Pastor Isikeli Tuilomaloma, karua, daru lai vakasigalevu, sa gauna ni vakasigalevu. Keirau sa lako, lai vakasigalevu, keirau sa lai dabe, sa qai tukuna o koya vei au o koya, o koya sotia. E cakacaka na letterpress, o koya na section, o koya ra tuva mai kina na matanivola na uma. Ni sa oti mai o koya, qai lako yani vei keitou, lako sara na offset, ena dark room, lai ilovi mai kea, cicivaki na misini, sa qai lako mai na Marathon plate, kabia na machine ni tabaivola, sa qai cicitaki. Me na qai lako mai na matanivola. Ka lai tukuna yani o koya, au via tukuna vei iko e dua na ka, karua, au via sureti iko tiko nikua. O yau rogoca ya, baleta au se gone tale ga na gauna ya, 1974, keirau sota tiko kina ya, cakacaka tiko kina. Se qai oti ga mai na vuli. Sa qai tukuna o koya vei au, au vinakata meu na sureti iko e dua na veivakalotutaki ena caka tekivu sara ga na bogi ni mataka. Se qai lesu sara tu ga mai na Bible Land o Pastor Isaac Kabu. Au sa lako na Civic Centre. Na imatai ga ni bogi, au rogoca kina na vosa ni Kalou kei na noqu raica wale ga na backdrop a biuta o Inia Tui, e levu vei keda kila Inia Tui vinaka. Dau ni droini, vakayagataki na lotu. Na backdrop ga ya sa tadra sara ga na yaloqu, na lomaqu, au sa vakabauta au, au sa tiko mai lomalagi. Me vaka ga na vosa e tukuna o Jekope, qo na vale ni Kalou. Vei au na siga oya, au sa tiko mai lomalagi. Baleta niu raici ira na agilosi, au qai nanuma au ni ka dina, sa lako dina mai lomalagi. Sega ni kila ni oya na backdrop. Sa lako i loma, sa qai tarogi au, sa tukuna vei Semi Turaga, na Fiji Times tale ga, levu ena kilai kei koya vinaka mai na Qia. I Semi, e cava, e sa tou lako tu i lomalagi qo, vaka sara tu ga noqu taro e. Sega, sega, na backdrop qori, na droini ga. Vei au, na siga oya, au sa vakabauta, au sa lako i lomalagi. Baleta o ira na agilosi, ni ra sa siro tu mai, sa ra veitavaki tu, o Jisu sa lako vata mai kei ira na nona agilosi. Oya na turning point, au raica kina na dina oqo. Ia niu raici ira na wekaqu Wainibuka ena veisiga sada kece, na rarawa ni yaloqu sa dau dua na ka niu dau vua dua na basi meu lako i Suva. Ni ra cakacaka tu ena Siga Tabu, ena Siga Sade. Niu se lotu Wesele oya. Ia, na Kalou e duidui na nona gaunisala vei keda. Au via tukuna tiko kina, have you ever met God in a certain place, resulting in a vital experience that changed your life? Jacob changed his life on that moment, at that time. Keda tale ga duidui na gauna. Kemuni ga o ni sa na kila, au na sega ni sereka. The particulars of the vision were most revealing. Eda sa wilika oti, Genesis 12, 28, 12 to 15. The instrument of communication was a letter. Gauna sa lavegata na Kalou na ikabakaba oya, via vakaraitaka kina o koya. Ni o koya tiko mai mona oya, koya vinakata kina. Jacob's ladder is not his to climb, it is to remind. Sega ni tukuni meda lako, meda kaba cake na ikabakaba oya. Na Kalou e lakovi keda mai, e? John 3:16, e? For God so loved the world. E solia na nona bula so that we can be saved. Sa dua na ka na Kalou da qarava tu qo na nona loloma vei keda. It is God coming to him in grace. Jacob is deceitful and liar. Tamata dau veivakaisini, tamata lasulasu, beci, keda vaka sara tu ga na noda vosa, noda raica sobu na tamata. Qai tukuna na Kalou, I am coming through my grace. Ephesians 2:8 and 9, eda kila vakavinaka tiko na. Da sega ni vakabulai ena vuku ni cakacaka. Eda vakabulai ena vuku ni loloma ni Kalou kei na vakabauta. Na loloma ni Kalou eda dabe tiko kina oqo. Through that grace and through faith, we belong to one family. Au vakabauta na veilomani ya, na spirit of unity in the book of Philippians and Colossians. Let us continue that for the whole of our life and in the church of God, especially for His work. Au vakabauta ni oya na bula eda na bulataka kei ira era liutaki keda na yabaki oqo. God comes to us on His ladder while we are sinners. Always it is God who is seeking us. O koya vakasaqarai keda. Tukuna o Pastor Detamore, Seeking His Lost Sheep kei Robert Pearson, How to Become a Successful Christian Leader. Mai na koro levu o New York, ena streets oya ni sotavi ira na lawyer, na vunivola, mechanics and other tradesmen. Qai tarogi ira, "Why you left the church?" They got a lot of reasons, they said. But only one thing, the pastor told them, "Please come back. Come back to the Lord. Come back in the church." Oya na ka e mai cakava na Kalou. Na ikabakaba oya, ia vakadeitaki na Kalou na nona isema. E semai keda. Ni sa kila tu na ibalebale kei Kalivari, Kalivari e vakadeitaki keda tiko. The Mount of Calvary, that cross represent the communication, the reconciliation, the renunciation. Levu tale na vosa era da vakayagataka. Na spirit of unity. E sagai tiko ga mai Viti na veivanua na reconciliation. E sega ni dua na bete na reconciliation da vakacakava tiko. Na first reconciliation ga, o iko na tamata yadudua tabu yani vata kei na Kalou. Once that is first, everything will be solved. Sega ni dua na ka e dredre. Grace does not consider what we deserve so much as what we need. E ka dina, e? Levu na gauna da nanuma meda lomani baleta na ka eda cakava. E sega. Na nomu dede tu ena lotu, baleta ni o vakaitavi ena cakacaka ni Kalou, se na ogaoga ni lotu. Ka vinaka, that's a fruit of our faith. Na vua ni loloma kei na vua ni vakabauta eda na cakava. We have to do God's will and God's work. Because we love the Lord, we love Jesus. We have to do that. God's ladder of grace comes to us when we are unwilling and unable to come to Him. Kila, dua na ka na loloma ni Kalou, e, kemuni na wekaqu, se da lako e dua na yabaki vou. Da guilecava mada na ka sa sivi. Forget about the 2025. Na history ni dua na bula ni tamata, don't rewind. But e sega ni dua vei keda e Kalou. Don't keep on repeating. Repetition e dua na ka ca duadua. When you see your brother or your sister, you can talk nicely. Kila ni sa lako na bose levu ni UN, era sa bose tu na veiliuliu ni matanitu, na dua na ka rerevaki. O ira mai Europe era dau dara vakalevu, Russia na veimatanitu levu, Poland, era dara tu na kote lelevu. Nodra lai tu cake tu na kote ya, e dakudra e tu kina na deka, tu kina na dakai, tu kina na iyaragi rerevaki. Do you know that you are keeping that in your lives? Kei na noqu bula o yau. Na tamata bula galala duadua e bula vakacegu, na tamata e sega ni busybody ena dua na bula ni dua tale tamata. No busybody for the Lord's sake, for the Lord's work. Au kerei keda sara na lewe ni lotu na yabaki oqo. Da veilomani vakalevu, da veitauriliga vinaka. Let's work together in unity and spirit. Whoever God's called them to be our leaders for this year, let's work together in the spirit of unity, in love, in peace, supporting one another. E vakayalayala kece ga na noda ilakolako oqo. Au sa vosa tu yani oqo, dua na siga au sa sega ni vunau i ke. Soli vei au tolu na yabaki, sa oti sara tiko ga na yabaki, sa oti tolu na yabaki. Sa kerei tale meu lima na yabaki mai na conference. Au sa tukuna, no, I won't promise for 5 years. Just give me time. Baleta e tiko na mission, na conference, o Northern Australian Conference for year 2028, vakataki PNG for Christ. Da sa rai tale ga qo na division sa lako mai na veika kece qo, na inaki kece qo. Cakacaka vata. Meda vakaotia na cakacaka, sa voleka ni lesu mai na Turaga o Jisu. Sa dede na noda tiko, e? It's boring staying in this world, e? Na ka kece da dui cakava tu qo, e vakaiyalayala ga. Levu na gauna au lako yani na koro, sa tukuna mai vei au na wekaqu. Ei, o tu mai Australia, o se mai tei dovu tale, o tei kakana. Sa tu mai kere. Oi, sa dina, o ni na vosavosa tu vei keda mai Viti. Dua na ka na ilavo mai Australia, ilavo mosimosi, sega ni lavo rawarawa. Na veisiga na qiri e lako ga mai. Ia eda na kauwaitaki ira. But we gone through that difficulties. Ke o se sega ni, oi kemuni young generation, if you don't realize or don't experience what we have experienced already during our childhood, when we were still young in Fiji, go to Fiji. Go to Fiji. Au marau ni da kauti ira na luveda me ra lai vakila na cava na bula era sotava na wekada. We struggle. We don't depend on the government money. Eda tara ga noda vale, eda tea ga na keda kakana, eda tamata dau cakacaka. Au sega ni kurabui, sa rauta me dau bless-taki keda na Kalou. Eda sa mai tu kina i ke. Qo na nona gaunisala na Kalou. E sega ni kauti iko vakaveitalia mai na Kalou ena vanua qo Australia. God has a plan and a purpose in our life. So lako mai Niusiladi se vei ga era tu mai Amerika. Levu na itukutuku era lako tiko nikua. Kua ni kauwaitaka. Don't bother about that. O iko ga vata kei na Kalou o kauwaitaka tiko. Kua ni busybody ena dua na bula. The revelation of God met specific needs. Verses 13 to 15. It brought reassurance in a time of doubt. Na gauna ni vakatitiqa e dau vakadeitaki keda na Kalou. A vakadeitaki o Jekope ena gauna ni nona lomaleqa. Au nanuma na tikina e 11, e wase 29. Then Jacob kissed Rachel and lifted up his voice and wept. Nona levu ni marautaka na watina. A nanuma sara ga me matai ni watina. God changed everything. E veisautaka because God has a plan. E sega ni dua tani na vakanananu nei Jekope, dua tani na nona ituvatuva na Kalou. Au na vinakati Lia me basika kina na matai ni wasewase ni va na kawa ni Isireli. The tribes of Israel. Sa oti, sa qai lako mai o Lipai ya, sa qai basika tale me tomani o ratou na veitacini. Sa qai o Rejeli, basika o Josefa. Eda kila na kena italanoa, na kena itukutuku. Jehovah made himself known as Jehovah God of Abraham and Isaac. Qo na ka e challenge-taki Jekope kina. Jacob, you must know today, I am the God of your father. I am the God of Abraham, Isaac and Jacob. Meda dau laveta cake ni da veitalanoa kei na dua, na vanua eda tu kina, meda laveta tiko ga na Kalou oqo. O yau na noqu Kalou o Jiova. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi. E vuqa na yaca e kilai kina. O Peceli, o Kilikali. Era levu na vanua e basika kina. E veivakarautaki. God provides our needs. He is our sustainer. He is our provider. Nanuma tiko o Ilaija, nona vakani koya na reveni. O ira na tamata ni Kalou, na peteriaki, na parofita. Tukuna ga na Kalou, tu cake, lako, cakava na ka. Noqu o yau na icolacola. This enabled Jacob to realize that he was in a position for God's blessing. Sa kila tiko ni dau muri keda tiko na veivakalougatataki ni Kalou. E waraki keda na Kalou. Dua na ka au marautaka ni Kalou is waiting for us. When we repent, when we realize, when we admit, when we stand still, when we go like a pathfinder, pride. That's how you should act. Not pride. No. Keda na tagane. Keda na tamata ni Kalou. Na lotu qo na lotu ni tagane. Dau vakadewataki tu dua na ivosavosa. Era na tamata qaqa. Da na vosota na veika dredre eda sotava ena noda qarava na Kalou. It brought reaffirmation of the promise. Vakadeitaki na vosa ni yalayala ni Kalou ena noda bula. Na Kalou veivakadeitaki tiko vei keda ena siga levu nikua ni bera niu tinia na itukutuku. The presence of God may be comforting or may be distressing. To Jacob, it was both. Levu na gauna, eda dau namaka ga na ka vinaka, na ka e rawarawa, sega kina leqa. You have to face it. So na gauna eda beci sara ga vakadua i ra. Au vosa tiko vua dua na noda italatala macawa sa oti. Rau veitalanoa tiko. Levu na gauna na lotu, nodra raici ira na nona ilumuti. Ni sa oti ga e dua mai na cakacaka ni Kalou, o sa oti tale tu ga na nomu recognize-taki vakalevu. E vaka tu ya na noda vakarau ni bula. No, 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 you can't do that. The mission of the GC or whoever, when God calls you and dedicate your life and anointed you, no one can take away that one. Only God. Na gauna sa lumuti kina, sa oti na nona veilumuti na Kalou. O lai davo tu cake, o davo tu cake, you must go to heaven. Ni kila tiko na great evangelist in the world, Elder Moody, nona vunau tiko. Sa lako tu yani dua e mateni, caka tu na vunau, cere toka na vale, lako yani o koya tacaqe, davo i ra, stop na vunau, na veivakalotutaki ya, Elder Moody said, "My brother, stand up, come. Come up, stand up. I want you to come. I want you to go to heaven. Ke o davo vakavica, lesu ga vua na Kalou. Stand up and go to the Lord. Ni o sa davo qai rai vaqo, rai vaqo, raici ira wekamu se dua tale. No, don't do that. Look to Jesus, the author and the finisher of our faith," Hebrews 12:2. It brought reformation, the presence of God make comforting. O koya sa vakadeitaki keda ena noda bula. The presence of God is security. Na nona tiko vata kei keda na Kalou e vakadeitaka na noda bula. When you are secured by the Holy Spirit and the angels from heaven, o na sega ni rerevaka. You won't be afraid of anything, whatever the things that come across in your life. You will be solid. You will be steady. You will be firm. You have the confidence, the power, the strength to do the Lord's work. You don't look to your right or left, or you don't look up and down. You look towards the Lord, is the author. O koya e tekivutaka, koya na sauma na noda vakabauta. Kua ni raica na tamata, raica na Kalou, raici Jisu. Look to the Holy Spirit. The presence of God is guidance. I will bring thee again. E dau veimaroroi. E dau guide-taki keda na nona iserau na Kalou. Oqo na ka e yaco ena bula nei Jekope. The presence of God is comfort. I will not leave thee. Sa dua na vakacegu levu ni da lako vata tu kei na Kalou. E dau vakacegui keda na Kalou. Na gauna nomu tagi, e rogoca o koya nomu tagi. Na gauna nomu rarawa, e vakacegui iko na Kalou. E dau veivakacegui. The iotioti ni vakasama, the response to the vision was unusual. Genesis 28:16 to 22. Kena wilika na tikina oya. The initial response was physical and emotional. Ruarua na itovo ni bula oya e basika ena bula nei Jekope. Oya sara ga na iyaloyalo ni noda bula, se vakacava? Physical, emotional. So vei keda qai tukuni ga vaqo e dua na ka sa oti sara ga vei au sara. A malumu sara ga. So vei keda da vakarau ni vakarokoroko, sa voleka ga ni sa da davo. Ni sa raica ni ra dau vakarokoroko na kai Japani, o ira na kai Korea, kai China. Au lako na embassy ni Japanese embassy, dua na project a caka mai Viti, keitou lai dabe kina, se minister tiko kina o George Siewraj ni Rural Development. Sa dabe tiko, sa qai ra lako mai first secretary, la ambassador, keimami sa dabe tiko na conference room. Ia ra sa vakarokoroko ira qo, rairai vinaka. E vaka tiko i vei noda ivakarau ni vakarokoroko. A ra yadra. Vaka ya keda. O ira qo e davo sara ga, e. Sa raici na kai Korea, nodratou doka na yalewa. E watidra se sega? Ia. Era kai China. E vakarokoroko ya, e. O kedatou, vanua ni tou toka, e. Eso na gauna. Ia na veivakaisini levu e tu vakavinaka vei kedatou. Na veidabui e kaukauwa. Da kua ni vakalialiai keda. Let's respect God in the manner that that's what happened here. Initial response was physical and emotional. Jacob was awakened from his sleep. The vision was an awakening. E veivakayadrati. Sa qai kila o Jacob, oi, God has a plan for me. Au sa tiko sara ga qo na iserau ni Kalou. Sa vale ga ni Kalou qo, Peceli. E vakatokai sara ga na siga oya, na gauna oya, Peceli. O keda tiko na vale ni Kalou nikua. Na noda Peceli qo. A vision of the Almighty should always result in a quickening, awakening of our intellect and spirit. Na mona me yadra. Na noda vakasama. Na tamata qarava na Kalou must be alert. Sa cadra mai na matanisiga, o se dodo vinaka tu, dua na cakacaka levu. Vei keda mai Viti, eda sa kila na gauna ni musu dovu, 3 na kaloko sa taki mai na siti ni lori. O via moce tu se cava? Sa, ei, sa 3 sara mai na lori qori. You must go out. Kevaka o na sega ni tawa dovu, sega ni dua nomu ilavo. O na lako. Na cakacaka mai na vanua ni cakacaka eda sa lako kina, o na yadra vakamataka. Tekivu, lesu qo tekivu na veimama ni 6. Levu e tekivu veisau yadra ena loma ni bogi levu. You have to go. That's life. You have to work hard. Baleta oya na ka e vinakata me yadra tiko na noda vakasama ni sa voleka ni lesu mai o Jisu. Jacob was afraid in the place. People testify that an experience with God brings ecstasy, joy and happiness. That is not true here and hardly in the Bible. When sinful humanity comes face to face with the holy God, there is a terrible awareness of sin and need. Ni rau wilika, ni na qai vakasamataka toka ya. Sa toso tu ga, sa yacova noqu gauna, nearly 45 minutes. I'm on time. The next response was practical and demonstrative. Sa dua na ka, na ka e yaco na bula nei Jekope. E yalayala ni bula meda dikevi keda kina na tamata. The stone upon which Jacob lay his head became a special memorial. Qai tukuni vaqo, ni gauna sa yadra kina o Jekope, e taura na vatu qori, vakacabara, qai biuta kina na cava, na waiwai, e? Sovara kina na waiwai. E dedicate-taki na vatu oya. Did you know that Christ is the rock of ages? Ni kila tiko ni o Jisu na vatu koya raica o Taniela, o Nepukanesa ena nona tadra, koya lutu mai qai vurumemeataka na yava ni matakau. Jesus is the rock. Na gauna era via gunu kina na Isireli, o Jisu e kacabote na wai mai na vatu. Na gauna ni dredre ni noda bula, na Kalou e veivakadeitaki. Cava e tukuna na Kalou vei Josua ni sa takosovi na Joritani me ra lako ena vanua yalataki o Kenani? Era taura yadua na vatu 12, lai bini toka na tai kadua ni Joritani. Qori will be the memorial. Na ivakananumi baleti ira na nodra ilakolako kei na lako vata tiko ni kato ni vunau e tiko kina na blessing ni Kalou ena nodra bula na nona tamata. Sometimes that which is hard and rough becomes to the memory a thing of beauty and meaning. Ka dina oya, e? Dau sotavi na dredre, ka vinaka tu mai liu, na ivakananumi vinaka na noda bula. Levu vei keda mavoa, e vakavulici keda na Kalou meda sotava na ka oqo, levu e mavoa na matana. O Paula mada ga, na nodrau sota kei na Kalou mai na gaunisala mai Tamasiko, e davo sara ga, vaka na vare ni ika, sa qai talai mai o Anainasa, e dua na turaga yalodina, talatala soqosoqo lotu, me lai lumuta na matana. Dua ga na ka e sega ni yali ena mata i Paula, na sela ni matana. Na sela oya na qai lai oti mai lomalagi. E tokona na vakasama ya na vada ena nona itukutuku. Nona tukuna o koya, na sela e tiko ya ena qai lai oti mai lomalagi. Na gauna sa na lesu mai kina o Jisu, sa na oti na itovo ni bula, na veika kece era tu ena vuravura oqo. The place is identified. It is the house of God where people meet with God. Dina taucoko. Ni sa mai tiko sara ga qo na vale ni Kalou. Sa mai qarava tiko na Kalou me vaka ga na siga, na ka e yaco vei Jekope. Au via tinia ga na vakasama oqo. This is the first of seven encounters and visions that Jacob was to have with God. It is enough that we conclude that throughout life there is a constant need for new understanding. Sa na dua na vakasama vou me lako mai vei keda ni da sa lako ena dua na yabaki vou. Me vaka ga na vakavoutaki ni vakasama. Take away the old thoughts, the rotten thoughts, the rotten minds, take it away. Let's move with the new thoughts. Born again. Nanuma tiko na Korinica na ka e tukuna o Paula, ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa na vakacava? Na buli vou, sa na vou na ka kece ga. Keda na veiwekani, ke o se vakanananu tiko na itovo ni bula makawa, guilecava, au via bolei keda nikua. Let's focus that we are going to heaven. That we have to complete the mission, the commission that God has given us to fulfill the gospel. Qai tukuni tiko ga, new visions, na rai vou, na raivotu vou, na vakanananu vou. Se bera niu mai vunau sa wasea noqu itutu vei talatala senilotu. Tukuna talatala senilotu, dua ga noqu kerekere. Vaka me sa nodatou rai mada na yabaki qo na nodatou valenilotu. Koya ga na ka au kerea vua. Sa vakabauta ni sa na tiko mai, sa marautaka o talatala senilotu. Au vakabauta ni da na focus kina, se vakacava? Ni sega ni da vaka tiko ga qo. Ke sa solia na Kalou na vale qo vei iratou na qase, me yaco ga na lewa na Kalou, me tiko vei keda na vakabauta. We must plan ahead and we must move with our plan by faith and trust in God. Vosavosa mai ra mai Vunitogoloa na kalekale, kalekale, keep on repeating, e? Keep on repeating. Flow tu ga na noda veitalanoa. We must be steady. Baleta e tukuna tiko na tikina oqo. We must go with the new visions, new year, new administration, new offices. Me focus na rai me vaka oya. Ni sa kila tu ni dua na ivakarau ni moto ni nona cakacaka na Kalou, au via wasea vei kemuni oqo. Mai Viti, e sega ni dua e kacivi tu ga vakaveitalia na pastor. Era kacivi ga na pastor o ira sa lumuti. They are dedicated for the Lord's work. There are criteria that you have to fulfill. You must win soul. Number one. Talatala kece me na rawata na yalo. Kevaka e dua na italatala e sega ni rawa yalo tiko, something wrong. Dua na ka e leqa tiko. Every workers and the ministers of God must win soul. That's God's plan. That's God's purpose why He call you. If you think you live in a comfort zone, please come out. I believe that because God want to use every one of us as a church members, as a workers for the Lord, because we have to complete this mission. It's too long. We've been here for too long. The world is getting old. Donald Trump is trying to control the world today. Signs of the time is fulfilling in Matthew chapter 24. The signs of the times are fulfilled sara tiko oqo. Se bera mai o Jisu. Ni sa yaco mai na ka oya, e yadra, alert, wake up, get up and move. I vei o Jisu? Right at the door. Sa tu sara ga na mata ni katuba. Dolava ga na katuba. And greater. Me vaka oya na noda vakanananu. Au sa nuitaka na yakavi nikua, na siga levu vinaka nikua. Na ka e vakaraitaki vei Jekope, e sega ni kacivi vakaveitalia o Jekope. E sega ni vakaraitaki vakaveitalia vua na tadra. Na ikabakaba, na agilosi, oya na keda iyaloyalo, na noda ilakolako tu, keda da via lako i lomalagi. E dodonu meda na fulfilltaka na nona plan na Kalou. We have to fulfill God's plan. That's why God call us. Qo na vuna era kacivi kina na iapositolo, na tisaipeli. Era lumuti ena dua na inaki o keda kece. All church members are God's representatives, God's ambassadors. Sega ni dua e beci vei keda. Mai na gone me yacova na qase. O ira era veiliutaki vei keda kei keda na lewe ni lotu, e kacivi keda kece tu na Kalou. Sa noqu masu, ke sa rawa vei Jekope me raica na raivotu oqo na nona inaki na Kalou, keda tale ga me vaka tu ga na noda rai na veisiga, meda raica tiko na raivotu ni Kalou ena Lord. Se au marautaka tiko ga me levu na ka e tu noqu taga, me levu na ka au rawata about this world. No, we are going to heaven. We are going to heaven, brethren and sisters. It's enough living here, staying here. It's boring. Sa dredre mai na bula na ka kece, meda lako i lomalagi. Let's work together, spirit of unity, and trust one another. Me vakalougatataki keda na Kalou ena vuku ni nona vosa ena siga levu vinaka nikua. Amen. Da vakavinavinakataka tale na Kalou ena siga levu vinaka nikua ena vuku ni nona vosa eda mai bolei ka vakananumi tiko kina, me na vukea tiko na bula ni noda veiwekani vata kei koya na noda Kalou. Otioti ga ni noda sere ena siga levu vinaka nikua, ka 195. Au sureti keda meda na tucake kece sara, meda laga na sere ni vakavinavinaka vua na noda Kalou. Mo ni voleka mai, noqu Kalou. bera meda dabe i ra. Masu mada. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou. Sa vakadewataki na nomuni vosa. Sa vakaiyalayala na ka keimami rawa ni vakadewataka na tamata. Sa nomuni na kena icavacava na Kalou. Sa nomuni na yalo. Sa nomuni na vosa ni bula e mana e kaukauwa. Sega ni dau tale wale na nomuni vosa e ravutaki ena lesu tawa mai, ena sega ni lesu lala mai. Na mata ni yalo i keimami o ni kila. Keimami vakavinavinaka ni keimami qaravi kemuni tiko ena nomuni siga. Keimami vakavinavinaka ena vu ni Yalo Tabu, na vu ni vuku, na vu ni rarama, na vu ni vakacegu. Vakadeitaka neimami bula, solia vei keimami na bula ni cakacaka vata, yalo vata, veilomani. Toso ki liu, guilecava na ka sa sivi, tadolava, kakavaka na veika vinaka sa tu mai ki liu. Me rawa ni vakaoti na cakacaka ni tukutuku vinaka ni sa voleka na nomuni lesu mai. Vakasukai keimami na nomuni vakacegu, biu keimami na nomuni dra savasava. Vakadeitaka na nomuni vosa ni yalayala ena vuku ni nomuni siga, na nomuni vakacegu, na nomuni bula ni veivakatabui, kei na bula ni veilumuti me sobuta neimami bula. Keimami vakalesuya tiko na dokai, na cecere lagilagi, vosa vinakataki na itikotiko vakaturaga savasava era vakaraitaki vua na nomuni tamata o Jekope, ni o ni tu mai na muana kadua, o ni dau waraki keimami ena gauna cava ga o ni lakovi keimami sara ga mai, mo ni vakabulai keimami, o ni mai solia na nomuni bula. Bokoca neimami ivalavala ca,